thuhoi le thupha itobang hi ahungin akijah in, igamsung uva kikhelna aum dem tia inga jing laitah uvin, tuni khon ahilou jongle tulai a thilsoh MLA Pu Letzamang boycott, jaumtah nam sepai a inei u UKNA ten abol tai ti thu jong akijan ahi. Hiche chu seitam ding beh hila, mihem in atutu a ding ahi kiti chu Pu Letzamang chu achang ahitai ti chu mipin ihet soh kei u ahi. Hiche chu tuni kho a video ina sem diu hintin, hiche lai a ihet diuva deium chu ipi ham tile hin, nam sepai inei ho UKNA hon amaho in boycott abolnau chu amaho in notice ahin bol uvin, hiche chu ina musoh kei diu jong ginchat umin, amahon aseinauva chun separate administration pudoh MLA ho tia mipin tahsanna lentah akinei jeh a, him le thal doma, in le lou lhangai tah a gollhang tampin nampi akiveng jing laiya, nampi joulhep MLA Nemcha, Dungsun, Jom, Henglep MLA Letzamang in jong melma CM pa Lamka a lamtona bana, jani kho a CM pa toh akivopna akihetdoh tah jeh in, nam melma akisimin, tunia kona atohmun gamkai MLA ahina akisang tapon, nam joulhep a phondoh ahitan, gamsunga natoh ima abol talou dia boycott phongdoh ahitai, tin aseiuvin ahi. Koitobang anungjui jouse jong kikangse ding, nam ajoulhep tah jeh a MLA jong anungtet theilou ding ahitan ahi. Ijemtia hiche order sojou kisana nam mipi anga ngaidam thumna ahilou jongle kisihna aneilouva against a achalo be le organization chepi gotna kipe nalai ding ahi tin jong aseiuvin ahi. Chule NONSO in press conference kikou theilou PR hi mipi toh kihoumatna ahi jeh a thuphon hi nam level a ilah jing diuva jong temna ahung kinei je ti hi Department of Information UKNA in aphondoh tauvin ahi. Ina musoh kei diu ahin, lamkai tulai tah hin inam sepai UKNA inei hovin lamkai adihlou lou, adihlou a natong ho chu amahon abolchet jing uve ti hi akimudoh thei in, inam sepai ho jong hangsan jing u henlang ipachatnau jong iphong uvin ahi. Adih le adihlou chungchanga mi tampi in ihe jiuvin ahinla imacha isei ngam ji pouvin, tu chunga inam sepai hovin hitobang ho abol hi lamkai dihlou ho jouse mabana jong imasang diu ahi ti chu ihet jing diu ahi. Gal le tol laitah a sum le pai in nop nop a kimanga igam mi, inamsung mi hephalou lamkai tampi jong um ahi. Amaho tobang jong chun nikhat tengle kei kahin nang nahin ihin tona lai ding asalai, ihin sokhah ding ahi ti hi ihet jing ding ahi. Ikichihsah le kihoithosah um jing laitah in ichunga natong mi tampi jong aum nalai e ti jong hin het diu deium in, tulaitah in UKNA nam sepai inei hovin hangsan tah in natoh hi achepi jing uvin, adang dang jong abol tauvin, hiche ho chu ina hesoh kei diu ahin, pachatna sangtah vang inam sepai ho ipeuvin ahi. Hiche toh kisai in SG Haokip in aman aseina chun UKNA in MLA Letzamang Haokip boycott abolkhum le KNA in PS Haokip apanmun a kon alahdoh hi adang dang ho dinga jong kihilna ding ahi atin ahi. Aman aseina chun, ipi akisei vangin Kuki nam sunga hin phung le changa kikhenna hi aletval tah jeh in organization khat chu organization dang khat chunga akimoh kumkum thei tapon ahi. Hijeh a chu UKNA in jong midang insung le midang gamkai chunga kikuma boina jat chom chom akibelap sangin tia amaho phungkai sunga Songthat insung mite kitham masa uva aneisun u Henglep MLA Letzamang Haokip jong chu social boycott abol jong hithei ding ahi. Hiche tobanga chu tunaicha a chu Haokip phungkai sunga Telsing insung mite in jong KNA lamkai PS Haokip chu adinmun toh kitoh a aumlou jeh le thudang dang ho jeh a apanmun a kona alahdoh u jong ihesoh kei uvin, hiche a isei ho thilsoh ho hi Kangpokpi langa um nam lamkai ho adeh a Kipgen phung sung mite ho dinga kihilna thei le kisemphatna thei ahi. Phung le chang ngailu ihiuva, phung le changa kikhen ihi tah jongleu gam le nam chan sungse eihon igelkhoh diu ahi. Hijeh a chun Kangpokpi langa um Kipgen phung kahepoi, hoilai lai kahepoi, nam lamkai ho jousen jong politics bol dan u, ibol dan u le hiche na itoh dan ho athah beh in vel vet kit u tin, kum 3 val ithoh nau mi 250 lang, 260, 300 ti ho vel ithi nau ho hi mohsa ikoi lou diu ahi ti hi SG Haokip in ahin seiyin, nampin kikhelna angaichat ahi. Hiche kikhelna dinga chu lamkai ho le MLA ho ikikhel masat diu ahi tin ama chun atahlang in ahi. Igamsung le inamsung uva tulai tah in lamkai ho akithamchet, akithamchet in ahile, lamkai khat jalouna ahipon, thudih thutah le thil thah ahung doh theina dinga chu ilamkai ho chunga hitia action kila ji ahi ti jong hi isuhmil lou diu, lamkai hon jong lhasetna anei lou diu, katoh dungjuiya katutu kah hitia jong ilah mai diu, hitobang dinmuna chang nom lou chu kei kahin, nang nahin, napha itoh a, thudih thutah a vaihop diu chu ikinlen pen ahi ti jong hi itahlang nom uvin ahi. Kuki lamkai ho jong, Kuki mite ho jong tuni khun kigel phau hitin. Chamna hi aum ding, aum ding hi koiman adeilou. Umlou, um jongle kipana chamkim talou ahi. Ajeh chu chamna sanga hitia hi gal aum joh hi mi kilunglhai jo tai. Idei ilungtup imu lou thotho uva le peace, chamna kiti ho aum sanga chu hi gal tia aum mama joh chu mipin adei ahin. Hichea chu akah la chamna thu hin sampha, hin lhangsap ho chu mi mu nom ichan ji lou ahi ti chu ihe cheh uvin ahi. Kukiten chamna akidei poi. Ajeh chu tu jenga jong Kukite kho kihal tang lou lai. Athi jong tukah jong mi 16 lang ti ho vel imelmate khutna thi, athina bana Kukite gamsunga neh le chah kilutsah lou, kela billih ding melmate tohgon ahi kit in, hibanga Kukite noise tah a eibol ho toh chamna dei hon namit dimdim in hin kivet uvin lang, Sadar Hills langa hon UPF CoTU, Kuki Inpi CSO lamkai hon jong date 8 ti ho vel lah dung hoilai lai ham khat a chun Meitei te toh CM Khemchand po ikou uva chamna thu a ikihoupi ding hitobang ho ibol ho jong ikoi u hinam? Hitobang ho hi ikoi momo u hinam, thahbeh in gel u hite. Deputy CM ahi nom hon jong Sadar Hills mipite toh chamna sema government koma maipha kiholna a ehsan te CM pa kova chamna sem ding kiti hi eiho gamsunga dinga lolhin lou kipatna joh hiding ahi. Meitei ten Manipur keh thei ponte atiu hi Sadar Hills a kalamkai e ti hon sum le pai holna a anei, chuteng tahle sum duchat jeh a, nei le nga ding khohsah jeh a, hitia hinkho iman val a chun akichai momo hidiu ahi. Eihon sei jou leu hen, neh le chah kamu theina diu tia isei mai thei u ahi. Hinla khuti ahi jongle ehsan CM pa koma jong centre lang joh a eigasei uva pha hilou ham? Kuki Inpin jong abol ding lom bol kit lou hichan geiya sopi Sadar Hills langa melmate uvin jong neh le chah akhapeh tauva, ahahsat behseh taule Songpi, Lamka lang le Chandel, Tengnoupal adang dang hoa isopi ho kithopina dinga sum le pai neh le chah inei khamkham in kithopi ute ti leu hen, koimacha anom lou um ponte. Kukiten Inpi inei u hi hitobang hahsa itona lou diuva vaihom dinga Inpi inei u hilou ham? Sopi adeh a tuchung thilsoh Sadar Hills langa ho jong hitichan imelmate uvin neh le chah eikhapeh uva jong Pathen in achate Israel te manna apeh banga eiho jong neh dinga manna eipeh uva neh le chah in hahsatna toh jong leu hen melsetah a kila athi e ti hi akijah lou jeh a Pathen jong ithangvah diu ahi. Pathen jong thangvah in um hen. Abana jong Pathen a lhasam lou hela ipan uva le chun Pathen in na ahin toh teng le centre langa kona jong panpina imu jing thei u ahi. Mihem dinga chu ahithei lou jong Pathen a dinga chu hithei ahi. Pathen a dinga hahsa umpoi. Tua Kukiten chamna sem ding go ho hi gam le go juhdoh, gam le go ngailu lou, Kuki mipi sohjah a eijuhdoh go ho ahibouvin. Tumasanga jong Kuki mipin popular government a Kuki MLA ajao um theilou ding ana kiti chu adang dang ho jong hiche ho jong hi ihet diu ahi. KNO, UPF hon MLA ho ana jaosah jiuvin, imelmate popular government Judas Iscariot inei ho jeh in sa, UT, sum toh akilhet tah jiuvin, tu mipin hichan geiya hi thi le man toh in le lou hijat ichan lo kit uvin. Tun jong Sadar Hills lang hon ehsan te CM kou jong leu chun imacha aphachom ding umlou ahi. Chutia abol thei ahile, itia phailanga kona Sadar Hills a dinga neh le chah hung kipo ho chu i atile, Kacha Naga ho chu Kanglatongbi ti ho vel dunga atinsah jou ham? Asante CM in ipi sei jongle phachom lou ding, tulai a Kukite dingin maipha hol phat ahi hih lai e ti jong hi, tua hi aphat dungjuia hi kimaitopi ding tilou imacha dang aum tapon, Pathen thutep phat, chuteng tahle Pathen thutep phat jong hi pel theilou. Tua patna leiset chung gal kisatna hi apatna hung hi nalai ding, leiset chung hi gal bei lou ding, leiset kichaina geiya gal hi bei talou ding, ahat papan gam anei ding, chuteng tahle soh le sal a hung um ding ahat lou lou. Hitobang ahi jeh a chun hapana ipan diu chu eiho dinga chu athupi pen ahi. Igamsung le inamsung u dinmun hi athah bem veu hitin. Tukum khepoi ahilou vale kum kit khepoi, General Assembly ho tobang aum teng jongle mipi numei pasal ache thei chan chesuh keiya, hia chu gam le nam kikhelna khat mipin, public in isem lou leu, mipi public ikidalse laise imacha jong hi kan lou ding ahi ti jong hi isuhmil lou diu, mipin jong ihet diu ahi. Igam inam sung hi hitia hi CSO lamkai amaho le amaho kilheng ji ho le politician leader thingnoi hon by force a alhen uva vote eipeh sah u le amahon i vote u hi akilhah uva akaisah ho hin igam inam sung u hi zero aso mong mong dan uvin aum tan, ijoh doh gam mong mong tau ti hi akicheh jin ahi. Gam le nam khat kihi ja, mi noise le suh a i um um uva imanthah got hi adih thei lou ahi. Nampi khangdoh u hitin. Tuchung ahilou vale khovei khepoi assembly tobang ahung um kit teng le gakal sung soh kei u hitin, lamkai eihon idei tah u ikilhen diu ahi. Constitution eiho deitah in ijui diu bou kisem u hitin, resolution jong eiho deitah thilpha apha ding ho bou kisem tau hitin, implement bol soh kei tau hiti tia ikitep nom ahi. 2027 a Manipur election ding jong hi mipin ideitah u rules, i rules u, rules and resolution kisem u hitin, politician leader phatah kilhen tau hitin, politics rules and regulation jong hoitah in kisem u hitin, achuti lou le kum hijat, khang hijat ihung che ahilou vale kivaihom, ihung cheu, ihung kivaihom, kilamkai bang uva hi ikivaihom, ikilamkai jing nalai uva ahile, kokho a ilhah lut teitei diu ti hi iseidoh nom ahi. Igam inam sung hi abul foundation apatna akithah pat angaiyin, asuhsa umlou mite ihitauvin ahi. Bol ding, toh ding, semphat ding, semhoi ding, suhtup ding, sahdoh ding tampi inei uve ti hi isuhmil lou diu. Hicho hi eiho ikipat uva, ikibol, ahilou va ikitoh, ikisemphat, ikisemtup, ikisuhtup, ikisuhdih lou uva le hin koiman eibolpeh pouvinte ti jong hi nam mipiten jong ihet soh kei diuva ikitep nom nau ahi. Tuchunga MLA pa hitia boycott ahung kibolna hi, MLA pa chu imi isau hin, iti khoh hen lang, phamo hen lang, kei nang tia khenna ding lampi aumpon, amavang itoh dungjui cheh uva aga chu isan um u ahi mai jeng tan, natohna khat mipi in, ahilou vale nam sepai ho mite in kanatoh chunga alunglhai lou ahitai ti chu geldoh a, eiho joh a kikholna inei diu. Mabana jong hi lamkai tampi jong hi nam sepai inei ho vel ahin bolchah, ahin bolchah mai thei u ahin, ginchat jong umin, kineppi jong umin, hitobang igamsung le anam sunga adihlou ho sudih dinga inei u chu alhang alhanga nam sepai inei ho hi ahin, tulangin na ahin tong uvin, ikipapi uvin, nam sepai alhang alhang agamkai agamkai a Kuki society sunga nam sepai inei ho jouse jong hangsan jing hen lang, gam le nam huhdoh ding chu Pathen in amaho hi chihna le galsat thepna jong pe jing tau hen lang, chuteng tahle nam lamkai inei ho thudih thutah in tuchung thilsoh in chihna nei mai jing u hen ti chu achaina pen a mimol penpen keiman kahin seidoh ahi.